Dwi'm yn credu bod fi byth wedi paratoi pwdin o blaen. A felly oedd e'n tipyn o her i edrych ar wneud pwdin. Siwgr a rhain. So digon fyna fi'n credu. A rhoi nhw'n y ffridge. 500 ml. Ml? Edrych hwnna, dde. Dwi ddim yn... Does dim pechod mewn edrych ar y sgêl, Scott. Oh, 491. Rhywun faint o hufen. Hei! Ychwanegwch 100 gram o siwgr. O, mae hwn yn ddrwg. Beth wedi gweld gelatine o'r blaen. Dim clyw beth fi'n neud fan hyn, boes. Dim clyw. Right, mae di dechrau berwi. Gwasgwch y dŵr mas o'r gelatine. Ydy hwnna'n iawn? Sa'n meddwl bod hwnna'n barod. Y sosban fach yn berwi ar y tân. Ble mae cath? Mae'r pwdin yn barod. O, waw. A just pan oedd y llinell yn y golwg. O, wel. Disaster. O, ddim mynd mor dda. Yn iawn, ddim panics. Cardyn goch i Caryl, ac os gallu gael o'n ôl yn y fowlen, mae'n amser iddo fo oeri. A nawr, dim ond arllwys beth bydd y Panna Cotta, gobeithio, mewn i'r ddau gwydr yma. Rhoi y ddau yn y ffridge a gobeithio bod nhw'n setlo'n iawn.